sidaamu daga qoossonna taalleenyi sharro giddo sharramaanchu Argati Guunsihu na maatesi sharrote dhagge. Tini mitte maate giddo shoolu roduuwi amansa lendanna sidaamu wolaphote sharro giddo baattino bayra kakkalo dhaggeeti. Tini tonahonsu layina lame maarot diro qasi'noonniha gizu daamma agurre lamalate kiiro dadote fushshine hanganni goxe mullare assine gaangotenni ha'nanni daddadhinanni daddalo facci assine qae qamatte galtenna ooso ayitti agurre sidaaminni oromote geeshsha kalaqi'noonniha su'ma macca mullare assine woxu wolapho ayirrinyu ayimma dirooranno yine adawaqine cirrete baattonni kayise sumaalete baraha wolaphote sharrora dirrinoonni bayra dhaggeeti. Tini sharrotenna sharramaanote mundeenna miqichira ammanamme bushsha e'na geeshsha woxunni biilloonyunni aye geeshshi qawaaxxonni joogishamme halaale sayinse irrikkinni mokkookkine su'ma agadhine reynoonni bayra sharrote dhagge. Tini sidaamu qoossonna taalleenyira sharrote fulte kakkalante hawantino sharramaano dhagge gugachishshe kayissanno dhaggeeti. Tini sidaamu qoossonna taalleenyira darge miteyite goowasi murte worqaho dikkote suttino hakkawaro 12 kifile Wolaytta Sooddote rosanno egenno hawaqirinoha ikkinohu Me'isooni Miila yine su'ma uune umi ale goowasi murre haa'ne Addisaaba haa'ne ha'noonni bareedu Amaare Guunsihunna roduuwisi Tekilaye Guunsihunna Nunqaasha Guunsihu kakkalama dhaggeeti. Tini sidaamu wolaphote sharro yannara sidaamu meyati labballu ledo taalo hamara gaaddu dhaggenna nafara gatino amuwi sharrote giddo mini amadatenni sinqenna xagicho sharramaanote shiqishatenni kayise Aadde Argati Guunsihu ama Babbalaaphereyooti gede darge jettetenni dobobbolame hollo bokkooli dubbira kakkalamate gara odeessitanno dhaggeeti. Tini dhagge ilama ayimmansa sidaamimmansa hiitto assine daddalle tichura iillinshoonniro sa'ino doogo hincilaallishe ga'ara bero harumanna halaale soorrine soorrammannikki gede hawaqissanno dhaggeeti. Ayirratta macciishsha. Togooti sharrote kakkalama dhagge Aadde Guunsi Guraaroo maateta calla di-ikkitino. Sidaamu wolaphote sharro giddo mitte maatenni lowo manni mittimma reennoti mittimma kakkalaminoti hammata dhaggeno kayinni dikulantino barrisenni kulantannota hexxo asseemmo. Techora Aadde Argati Guunsihu na maatesita harancho sharrote dhagge shiqinsheemmo. Tajete buicho Argati Guunsihu maate ikkitinota balaxe kulammora baxe. Aadde Argati Guunsihu tonahonse sajjiina lamala maarote diro hakkowaro hulate malgaano awaaye qaraarote olliira ilamino. Looyya Mikaeli qeesete rosi mine nabbaanna borreessa dandiino. Dejjaazmaachi Baalcha umi dirimi rosi mine shoole kifile rosino. Annisi Guunsi Guraarehu malgaano misino baalabbaati Qanyaazmaachi Tafarri Sobbooqihu gabbara gibe tonahonse shoyillina shoole maarote diro qirre sa'e harinowa worqaho Makkaanisuusi umi dirimi rosi mine jeefisino annaati Aadde Argati Guunsihu. Awaaye Qanyaazmaachi Tafarri Sobbooqihu daga gadachanno gara gabbarsiise geinto gadache qaamanno gara la'anni annisi tenne farrito gibe dargunni darga taranno gara kadonna miico gawajjonna borojjimma qolleno anga'a giwa afanni lophino. Daalle daggaaranni togoo gadado gibe hula malgaanira awaaye dirrino hakkono kadonna miicote ledo sumuu yee galara didandiino. Qirre sa'erino. Guunsi Guraarohu maatete sharro kakkalama cirrete saffino. Aadde Argati Guunsihu sharro dargete gashshooti daara albaanni sidaamu wolaphote millimillo xintantarano balaxxe saffinote. Fiyudaalete gashshooti gadacho annisi gibe qirre sa'eri gara afanni lophino daalle hanaffino kadonna miico hula malgaano tuqqe qirreno sa'e agartinosi. Annu
baattosira borojjicho ikkeenna qalaada qanchire ofollino baalabbaati daga assiranno farrito seekke laino. Biifino handi sidaamu anganni adhamanno baalabbaatunniho meessi qae loosira dino baalabbaatu gate handu gede hawuurranni gallehonsanni galte minese agurte ilteewu qaaqqo agurte hogganni hossanno dakkanni galtanno ikkito mite gede koliddu Afriku borojju yannata labbanno. Tenne ikkito lae Aadde Argati rososino mure jaallasi Adde Girmi Yetterihuunna wolootu ledo dagooma baqqi assate sharro hanafi. Sidaaminni gede'ote geeshsha Oromiyu widinni qawwe giddoonni abbite manna qodhisiisa naffino. Mixonsa borojjimmate eeygamannokki dagooma kalaqate. Baalabbaatuno aye manchi gede ikke umisinni loosira galanno amuraati kalaqameenna la'a sharronsa mixooti. Fiidaalete biilto jale worqaho missino. Meyaati gidi adhite daammaho marturo baalabbaatu meenti sidaamu bashsho daammaho daaqqe galino baawuraho daaqqe galino hadhine angatinni daaqqitinanni yee ceeggifatanno. Bado balaxxe daggino sidaancho heedheenna gede'ite dagginoti baalabbaatu biilto galte baxxu gede danqo adhite daaqqitanno. Sidaancho meyaati soodo cirretenni worqaho gide daaqqitara fultinoti bado yannate gashshoote qiniite adhinohu danqo adhe daaqqanna hashshiishidhe gotiicho reqeccitinoti lowo amano. Fiidaalete biilto oosichuno duuwe worqaho dikko mitore adhe haranno sidaami anganni gane adha mulqira mullicho anganni qaera qola rosu mine hadhanno rosaanora woshshatire agura dantino. Tenne farrito la'e arjajjaabbinori Aadde Argati Guunsiunna Girmi Yetterihu sidaamu cirretenni fule worqaho dikko dikkirannokki gede mitto agana cuffino. Cuffuu gedensaanni worqu baalabbaatino sidaami ragiidinni haranno gidi saadanna addi addiri sagalimmate horonsi'nanniri dikko fulaa hogeenna quuxxo dagganno. Gedensaannino coye anfayina yine ka'ne sidaamu meyaate qoosso kisantannokki garinni dikko fulanno angannino bashshonkunni gannenna mulqire adhinayri gateenna isinni sidaama hamile widinni ko mariro geegissine abbine qaera qollanni gede ayirranno gede assiisa dandiitino. Tini ikkito isinni mitto agana cufantu woyte cirrete jajjabbi Giraazmaach Yetteri Boollehunna wolootu ledo malleenna cirrete qawaadu dikko xintamarano kaima ikkitino gede hasaambanni. Hattenne yannara cirretenni fule worqaho dikkiranno manni hashshiishirikkinni hirsinse hamile laga fushsha nanfoonni. Mitto barra hashshinona cirre hadhinanniri ka'eneenna worqaho hashshe mama sooda erareemmo yiino yinanni Aadde Argati. Coye hashsha haranni mannu mayra moichunni itamanno hashshiwa galannollana hatti qoossote yaayore yiennota labbanno. Tonaonsu lamalaw maarote diro sidaamu wolaphote millimillo xintantara albaanni sidaamu daga qodhisiisatenna sharrote xichiichishatenni korkaatinni Aadde Argati yirgate Hawaasanna Dodola addi addi darga usuramanni saino. Usuru mine mitto widoonni sharrote waaga baatisiisirono wole ragaanni kayinni Oromote miilla ledo aanne sharrote raga ma'latenna doogote injo qiniite kalaqirate lowo kaa'lo assinosita hasaambanni. Oromote sharramaano giddo Jeneraal Waaqo Guutoonna wolootu ledo namooma kalaqinohu tenne usuru yannara ikkitinota dhakkisi huwachishshanno. Hayile Sillaase gashshoote finqile biilloonye adhitinori dargete baatto hawudhe galino mannita ikkito yaanno lallawa fushshitu yannara taaga fiudaalete gashshooti giddo manna borojjimma huudhanni keeshshi baadi anga aana galchame darge ikke dayi. Albiti hala'lado baattonna amado manna huudhannoti baxi gede feceleeqannoti gattinosi baadi dargete goga guggudhino baalabbaati mannu aana komasi fulannoha ikki.
Hayile Sillaase yanna gadadolla kullina dargenniti shoonnareo dante qaaffu. Mannu heeriwa heere murcire qodhe sharramate gummi yaa hanafe. Rosunni lekka balaxxe tii'a fa'nitinoti Sidaamu ooso uurrinshate deerrinni qodhote sharro hanaffara balaxxe giddoonni qodhino manna qineessite dargete kaambe hiiqqate mixidhe ka'u. Qirrete qodhino manni galannota balaxxe affino darge worqaho qirrete manna qoccanni umo ganate tolannonsa gede worqaho kaambe loosidhino. Worqunni ka'e manna waaddanni qirrete mannu lowo geeshsha caaccaabino. Tonaahunsu layina settu maaroti diro umo shitta maaxxinoonni sinqenna xagga sayissinannireeti yitannota jattote su'ma uyite duukamo jilohanni fenja badachihanna woloota lame xaphoomunni shoole manna mitete shitino. Qasiisannohu hare dayinnoha dikkino meessi baandaanti dargete bokilaanti. Qirrete Sidaami tenne rabbara ilbiisaawe darge qasara ka'anno. Qawwe hidhe qodhe darge worqaho ma'no assidhe shitanni noonkena worqunni fushshinummokkinni fooliishsho dinonkete ka'anno. Tonaahunsu layinahunsu maarote diro dargete ledo qasamanna xiyyitu goofeenna Sidaamu badhera higanno. Hakkunni oli giddo haqqicho amade olamanni nooha argati guunsihu rodoo Tekilayi Guunsiya tonaahunsu layinahunsu maarote diro qirrete qorete oli giddo shitinosi darge. Tonaahunsu layinahunsu maarote diro layinki dirimi rosi mini deerra rosanni noohu Tekilayi Guunsiyu reenna reeshsha haa'nannita darge hodhiteenna moyichunni itanno. Qoleno wi'la ofollinannita hodhiteenna mittu agani geeshsha wi'la diwi'linoonni. Tini ikkito qirrete Sidaamanna argati Guunsiyu maate lowo geeshsha xisiissino. Tonaahunsu lamalawo maarote diro gobbate jajjabba Giraazmaach Yettera Boollehanna gobbate geercho Dancho Ataariha Lansawu woradira Malkadimbi Bocceessaho darge shitino. Shansara koru darge qasanno manna filte Sumaalete geeshsha sokkannoreeti qodhisiissannoreeti maltannoreeti yaannoo su'manneeti. Malkanyu gashshoote alatta wondinni saeno hulatenni sharramanni qirre iille gaaramanni keeshshinohu jawu anni Giraazmaach Yetteri Boolle hureo Sidaama daaqissinote. Mannu waajje xooqino yannara gobbate jawi madaarshinna wi'la ba'uro dhagge xa'mitannonke yee manna jawaachishe Hamile lagi geeshsha shiqe Oromote roduuwi jawu anni reeshsha Hamile lagi geeshsha shiqqi assiteenna mannu ledo haare gedensoonni darge goowasi murte worqaho suttuhu rodiisi amaare Guunsiyu goofinni fooxaare kafane assaadinota dhagge xawissanno. Giraazmaach Yetterinna geerchu Dancho Ataari hureo caacce guxxinikkinni xaano worqaho dargete kaambe hiiqqinara olahu qodhine ka'ni. Tonaahunsu lamalawo maarote diro qirrete lowo manni goofino. Afaaleessu amaare Guunsiyu Jiisiri sadhe olamanna qirrete kumburtaho dargete gureelli doogo dafaxxe shitinosi. Reeshshaho kiise amammadde la'e woraqata affe mi'osooniya waanna shittaho sinqe hodhisannoha shinoommo yite goowasi murte barra wo'ma worqaho dikkote sutte qira leellishara Addisaabu geeshsha haadhe adhinota dhagge xawissanno. Malkanyu gashshooti gadadinni gongo'mitanni daggino kadonna miico dargete gashshootira lowo manna itanaffu. Tini ikkito aadde argata Guunsiyanna jaallasi godowa shaffu. Jiro jireenya oosonna galte akkawari ta olooqqino jiro waxxi assine woxu wolapho ayirrinyu ayimma dirooranno yine adawadhine qajeelle qodhine qasamate murci'ne ka'noonnihu qirrete yanna yannatenni darge jajjabbunni kayise rosaanote geeshsha lubbote aana adhitanni daggino shoonna reo
ka'iminniti. Naawunsu laayinaawunsu maarote diro Wolde Amaanueeli Tekilaay Goonsiyu wi'la aganu gedensa dayenna aanchine sharrammanni ragira gummi yinoonnita dhagge xawissanno. Balanxe Sidaamunna Oromote daga ledo dannaho kalaqamanno koffeenya ka'i kawinni jajjabba fushshine torbine tirroonni. Hamarira harate doogo seekki'noonnite. Konni malinna araari giddo Aadde Argatinna Girmi Yetteriyu Qeechi lowoha ikkinota dhagge xawissanno. Tennerano Hamile Eela Boorete Buusi lawora lamente daga fushshine araara karri siyaasa amandi siyaasu politiku dippiloomaseeti. Ka'i kawi manni mimmitoo shama darchonna daraarcho tayisse uytu. Bisetennino bushsha qasse kayisse mimmitu kiisera togitanni wortu. Ninke mitto maalanna mundeeti. Mimmito kinsummoro tini baatto sontoonkenke yitu. Qoleno kado guto sharramaancho maaxxe sayisse diinaho uytooti yite mimmitu ledo sheemaaxxitu. Hamari gaadira doogo fannoonnihu dimullaati. Malle gugurto ka'i kawita gunde araara karre bushshunninna shamu darchinni daraarchinni lagaho dirrine xaarreeti. Tenne giddo haammatu Oromotenna Sidaamu daga beeqqitinoha ikkirono Aadde Argata'oo Qeechi dimajja. Tonaahonsu lamalawo maarote diro Hawaasa usurame keeshshinoo Aadde Argati usuruminni fule darge lubbora hassanna qarrame maatete ledo lansawo Oromote jajjabbi Shaambel Ambo Duuwe hunniwa Huseeni Bokkooli hunniwa aannote keeshshino. Tonaahonsu lamalayina shoolu maaro diro goofimarchunnita SLM olanto tonaalame kume fille haa'ne ha'nita massage hamarira hadhuri giddo mittu Aadde Argataati. Aadde Argati Goonsiyu Somaalete keeshshi yannara Sidaamu wolaphote millimillo politiku looso loosanni sharramino. Minju handaari sooreessa ikkeno keeshshino. Qoleno balaxxe dagge darga amadde dargete ledo qasantaanoori Sidaamu wolaphote millimillo urdete sooreeyye dargete ledo suume xaadde Sumaale Wolde Amaanueeliwa telegiraame gante kaphisiisse urde so'annonsa gede assiteenna Gaalbeedi dargete dafaxe aana goofiyu goofeenna gamu badhera higgu yannara hakkuri qodhaano tantanne yannate geeshsha loosidhe galtanno irsha Somaalete mootimmanni haa'ni woyte hakkumanna tantanatenna lowo qeecha fulinohu Aadde Argati Goonsiyo. Tonaahonsu settayina sase maarote diro Sidaamu wolaphote millimillo sooreessi Wolde Amaanueeliunna wolootu ontu politiku massagaano ledo Itophiyaa higgu. Dargete gashshooti ledo tonaahonsu lamalawunni tonaahonsu lamalayina honsu geeshsha Sidaamu baattora assinoonni sharronni roore Sidaamu gobba dargete anganni fushshinoonni. Cirre Hookko Rooreessu Daayye Bansi Daa'eelu Burru Cabbe Rabbagooni Malga Wotarurassu hulatenna borrichu geeshsha dargete ledo qasammoonni qasanshonni haammata Sidaamu baatto dargete gashshooti anganni haa'noonni. Tenne sharro giddo politiku massagonni kayise urdete massagonna qodhaanote geeshsha noo miilla baattino waagi dhagge diabbanno. Hamara ha'nanna doogo goofino manni darge doogo cuffe guddino manni dange qasammanna kakkalamino manni Sidaamu wolaphote millimillo sharro kulle dano dawaawano shinoonni manni xaphoomunni Sidaamu daga qoossonna taalleenyi sharrora kakkalamino manni kiiro diafirino. Hakkonni manni baalaho sharronsara afamishsha uyine qaaggote sumuda worroonnikkiti tocho lubbote noota sharrote miillansa hoowuu giira gede ittanno. Hurtinokki hurra fulinokki manchiti heeriro sharramaanote qaaggote gutu sumudi hoogasi hajooti. Reekkote gashshooti yannara Sidaamu wolaphote millimillo politiku massagaano faffacate TPLF untinokki baledira. Mitto barra albihu Itoophiyu ministerootu roorrichi Mallas Zeenaawiyu Aadde Argata woshshe Abdurrahmaani ki'ne sharro ninkete gede lowo sharrooti. Kuni
sidaamu wolaphote millimillo sooreessi alba fiudaalete ledo loosinoora iso holleenna ati giddo xalala ikkoottora sidaama pirezidaante asseemmoena isiwiinni baxxi yaannosi. Adde Argati Ayirrado Mallassa ane sharro umi'yaranna mini'yara dikkitino sidaamu dagaraati sharrammoommo ati yaatturi dikkanno yee dawarannosi. Addis Ababaho Hiltoninna Biheraawe Muuzeeme geeshsha doyisse faffacara ukukkube hoogiti adde ati dandiinannikki hamasso hadho afirootto yeennasi Adde Argatino dawaranni sodhooti hadho afirino hamashshi kalaqamannohu halallao kinchu godi giddoonna carchooti ani kayinni shama shaqqado baattora kalaqamoommo yee dawarinosi. Mallassinna isi ilantino gobba mayimma seekke kulannisi. Sharronna sharramaanote halaalira ammanama itteenna gutta wodana kaajjine be'enikkinni worbu ane ka'a dino yaannohura qollanni dawaro itteenna gutta. Bocaasa lemina settunni sajjuu geeshsha 1960 shoole maaroddiro tiitisi harira Hawaasa assinoonni SLM sidaamu wolaphote millimillo konferaansinni fultannota sidaamu wolaphote millimillo miilla aana TPLF qodhaano fantin olinni woldamaanuri aana adde Waaqoo Reesihu gombisame lubbo gatise fuli barra Adde Argatino lubbosi maganu gatiseenna fule irga iillino. Reekkote gashshootira uyinoonni barcimmanni sumuu yaa hooggenna OLFnna sidaamu wolaphote millimillo tonaasase dirra ale dagansa qoossonna taalleenyira sharrantino sharro wirro badhera higgino. Duuchu barahunni dagge baraara agartino. Ikka hoogita mitu dubbo eino mitu wirro darantino. Adde Argatino baale darame Haaji Daawudiwa keeshshihu gedensaanni shoyilloo urde Oromonnita adhe TPLF ledono qasamate geeshsha iillino. Gedensoonni sidaama wirro dubbo eino sidaamu wolaphote millimillo miilla ledo xaade keeshshino. Sidaamu wolaphote millimillo aguranno gede deedeni yee aduulluno sikkiri dino. Hawaasi baatto adhiyeenna Hawaasa sidaamu bushsha safarte beekkannore kaadire ma assino. Sharronke sidaamu qoossonna taalleenyiraat ikkinnina diwoxehooti diino silxaaneteeti meessi horora dikkino yee tiyyire gibino. Mitte yannara TPLF biilto bitawa e'ara mareenna agaraano mattaawoqiyaa xa'miteenna mannaa minesi mattaawoqiyaa xa'mitinannire ki'ne ma assino yiino. Mattaawoqiyaa yinanni woyte Hawaasi bushsha lamente anganni loobe kuneeti mattaawoqiyaa yaa Adde Argatira qasosiiti. Sharramaano kaadara sharrote mixo agurara Hawaasi baatto uyineemmohe yineen hinge aduulle hoonge agursi roduuwasi sharrote guxxe kisame ikkannote yine qacifante egenninoonnisi yannanona. Sidaamu halaalira ammanamino daafira sharramaanote halaalira ammanamino daafira wolaphote ayirrinyenna sidaamu daga taalloonyi mayimma inonsakki soqqamaano yite su'ma fushshitino sikkiri dino. Kayinni dhaggesinni ayirrino sharrote annaati Adde Argati. Adde Argati horotenni jirotenni aduulamannoha dikkino. Fiudaalete gashshooti yannara woxe amandinohu cirrete daamma roduuwisi ledo qasire sidaamu meyaati angatenni daakkannota fooliishshiishateno aleenni worqaho malkanyu meenti qacifatannota sidaamu ama gatisate dandiinohu 1902 maarote dirooti. Tini yanna duuchu woxe amadinokki yannaati. Isi gangotenni daddalanno yanna wolu xaalla heeshshote ledo sheqleggamanni. Woxe daddute karranni foorarsinannihu woxu wolapho ayirrinyu ayimma dirooranno yee sharrote fulino mancho Hawaasi bushshi 2 xibbe kaare doggasira didandiitanno. Onkoleessa 2009 maarote diro xissame tenne kalqen reyotenni baxxa geeshsha sharrotenninna sharramaanote ammanamino.
sidaamu wolaphote millimillo qodhote sharronni politiku sharrora higi yannara layinki gambisaanchimmanni loosino. Cirrete nafarasi sidaamu wolaphote millimillo biiro fane sidaamu wolaphote sharro mixora amaxxe fule kakkalamino baandeera nafarasi qasire ayirre sharrono ayirrisiise teese keeshshino. Adde Argati sidaamu daga taalleenyinna wolapho agurranna woluri dileellannosi. Tenne mixora sase roduuwasi Tekilayi Amaarenna Nunqaasha hoogino. Amasi Laaphe Reebitano hoogino sidaamu wolaphote sharro giddooti. Qoleno rodiisi Duukamo Guunsiyu olame usurame keeshshino 2,000 maarote diro lubbamino. Bayyani Guunsiyu, Saamu'eeli Guunsiyu, Garramu Guunsiyu, Wallitte Guunsiyu, Urgi Guunsiyu hamara gaadde higge olantino Guunsi Guraarohu maateeti. Tonaa mitte maate sidaamu wolaphote sharrora waaga baattinote dhagge abbannokkite. Adde Argati Guunsihu lao. Adde Argati Guunsihu hedo aate be'e diyaanno. Politika agadhanni coyiranno halaali dinosi. Kadonna miico disa'anno. Farco shokkitinowa xa'manno. Kapho gibanno. Baattote aana halaalu mooho calla yaanno. Mannu qoosso dikisanno. Isi tikkisanturo diaguranno. Dagoomanna sidaamimma calla yaanno. Rosinokkihu mine feyate nafa dikkanno yaanno. Dhagge wore sa'annohu rosinoho yee ammananno. Adde Argati Guunsihu laosinni sidaamu taalleenyanna wolapho qoossosi agaranteenna ayirre hiittee daga gedeno ge'e heerara calla halchanno. Adde Argati Guunsihu yaatto woxu wolapho ayirrinyu ayimma dirooranno. Halaalu mooho. Ane ayimma sidaamu bushshaati yaanno. Cirrete bushshi uddanote. Ga'niro difulanno. Roduuwinke mundeenni karsaminooraati yee coyiranno. Halaale coyidhannokki geerra mucaacimeeyyete yaanno. Ninke sa'neemmo dhaggenke heedhe coyidhanno yaanno. Sidaamu dagahu sharrote asali xaate tenne ilamaho yaanno. Ninke kageeshsha abbinoommo gattino sharro suffannoti gedensi ilamaati yaanno. Sidaamu sharro halaale shokkishinoha roduuwinke mundee xaphitanno yee coyiranno. Sidaamu daga wolapho gobbaanni woluri maa geersiisanno yee wolapho halchanno, wolapho hinaasanno, wolapho gooranno. Dureessu manchi sharrote asale afirinokkiho yee coyiranno. Sidaamu daga mittete cirretenni Hawaasi geeshsha yaanno. Sidaamu mittimmanni sidaamu daga taalloonyenni ammananno. Wolaphote ikkinnina woxeho digaandoommo yaanno. Yanna sa'anno. Dhagge kayinni heedhe coyidhanno. Yanna sa'anno. Sa'anno yannara dhagge'ne hudhitinoonte dhaggekki hudhitooti yaanno. Xaphoomunni Guunsi Guraarohu maate tonaa mittu ale ikkitannoti sidaamu wolaphote sharrora beeqqitino ikkanna kuri giddo Adde Argatano lendanna amansa ledo ontu lubbote kakkalo baattinoreeti. Adde Argati Guunsihu fiwudaalete gashshooti yennara qirretenna qarqaraho noo manna qodhisiisatenninna huwanyo kalaqatenni hanafino sharro jirote ragaanni tonahonsu layina lamu maarote diro daamma abbe kalaqe sidaamu amuwa raantanna wolu fiwudaalete manni amuwa diqatannokki gede assate assino sharro jiro kalaqe miinjuwa amadatenni assino sharro hakkiichinino sae babbaxxitino yannara Hawaasa Irgaalametenna Dodola addi addi yannara usuramatenni waaga baate hakkiichinino sae sidaamu wolaphote millimillo qodhaano file soatenninna shoolki gaamo massage haare haratenni Sumaalete gobbara sidaamu wolaphote millimillo sharro politiku massago massagatenni saeno tonahonsu 63 maarote diro
reekkote gashshooti yannara sidaamu qoosso agarsiisatenninna sidaamu daga taalleenyiranna qoossorano ikko sharramaanotenni ammanamatenni saeno tonaahunsu settaana shoolu maarote diro tiitisi songo giddo tokkonseenna gate hakkiichinino sae baale gobbara darame keeshshatenni wole oromote roduuwi ledo halame wirro TPLF ledo gaaramatenni dubbo shittite noo roduuwi ledo eatenni hakkiino hige kae keeraancho politiku sharro giddo sidaamu laphote millimillo layinki sooreessa ikke gamba yaatenni hakkiino sae sharrote hadara na mixo horotenni aduulame baattotenninna babbaxxiteyota mootimma uutanno joogishshara uutanno horonni aduulamikkinni foolisi fula geeshsha sharrotenna sharrote halaalira ammanamino annaati. Adde Argati Guunsihu galtinosi xissonni onkoleessa 2009 maarote diro tenne kalqenni reeyotenni baxxiya nafu ikkiro dhaggesi moogisi aleenni isitino ikko roduuwisi dhagge bulte bututtukkinni moogu aleenni ilamatenni ilama kulantanni heedhanno. Hegeri qaaggo sidaamu daga taalleenyiran wolaphora darga baalahu ubbu ekerrara ikkitona. Ilamate sokka sidaamu wolaphote sharro albi annuwinna amuwi kirre tunqannikki waaga baattinote. Gutu afamishsha ayirrinyu hasiisannote. Gedensi ilamanu albi annuwi daggino doogo seekkite afa hasiissannonsata annuwinsa halaaliranna ayimmansara ammanama hasiissannonsata huwattannahu sa'u dhagge hegersatenniiti. Dhaggensa affe wogansa wolqidhe halaale amaxxite egenno lexxite uurritino ilama sidaamu dagara golo. Tenne dhagge kaimu borro borreessitinori Adde Argati Guunsihu maate ikkitanna qineesse shiqishoommo'nehu ani Saamu'eeli Balaynehu. Ammajje Sajjoo 2000 tonaalee maarote